No es lo mismo un hombre que la luz de un hombre, ni un poema que la luz de un poema. No es lo mismo la primavera que la luz de una primavera. Son dos mundos. Uno se alcanza con dormir, el otro con despertar. Buenas noches. Yo aprendí a decir buenas noches en las noches. Yo aprendí tantas formas en el tiempo. Y mientras lo hacía, sentía que olvidaba algo así como esencial. Un día, como hoy, quise saber cuánto dormía, creyéndome despierta. Y si despertar era el modo de crecer, si son dos mundos o dos miradas, no lo sé, tal vez una visión. Entonces decidí recordar lo que a temprana edad me hacía feliz. Me acuerdo de aquella mañana de sol, cuando mi maestra de segundo grado escribió con tiza blanca sobre el pizarrón verde, redacción, tema libre. Yo sentí que se abría la puerta de un patio infinito. Es que aún pequeña sabía que no era necesario abrigar lo que jamás tendría frío. Podía echarme a andar. Aún pequeña sabía que el espíritu que soy no puede contenerse detrás de una mujer. Que el espíritu que soy es todas las mujeres, los hombres, las nubes, el océano. Es el valle de la estrella, la íntima calma de silencios, el salmo y la palabra. el lado luminoso que aún no vemos. El espíritu que soy alumbra el antes de los tiempos, es el diamante de los fuegos, la tibieza de la orilla, la mágica ilusión del nacimiento. Desvanece la muerte de una vida con la fe promovida al sentimiento. El espíritu que soy es también esta mujer. Esta tímida mujer que llevo dentro. Crecer en el tiempo no es fácil. Mejor sería enhebrarnos. De temprano aprendimos a leer el movimiento. El inicial, digo. El movimiento de las cosas y los seres queridos. Porque a esa edad todos son queridos. Cuando nuestros ojos miran por vez primera los días, la tarde, las estaciones, las llegadas, las partidas, aquel comienzo inevitable. Yo, como tantos, aprendí a leer esas pequeñas partituras desde la cuadra, con los chicos y la noche, en la calle de la infancia. Éramos un puñado de ángeles sobre una rama suspendida en las alturas. Con la brújula del juego se acampaban los rincones hasta reír y estrenar la voz alta. Allí conocí la tarde y el lucero, la noche y su refugio de estrellas, donde invisibles llegaban de a uno los que lentamente partían al amanecer. Nuestros pájaros y perros, los abuelos, algún padre joven. Todos, en la misma línea del cielo, custodiaban la mirada también en alto, cuando las palabras se volvían silencio ante lo inmenso. En la vereda de las casas jugábamos la vida con la altura de los niños que jamás olvidan aquel reino. Asomados a la rama, aprendimos a leer el movimiento. Nosotros, ángeles de un jolgorio sobre la calle de un desierto, encontramos entre las hojas los vestigios. Dulce presencia la memoria sin los tiempos. Mi padre quería lo mejor para mí. Él vivía repitiendo: hay que crecer para obtener, para tener, para ejercer. Y ya la última palabra parecía decaída. Y yo me preguntaba dónde podía aprender a aceptar lo que ya habíamos recibido. ¡Qué contradicción! Nosotros, los seres humanos, que nacemos divididos entre el cielo y lo mundano, que parece que la vida se nos fuera de las manos y viviéramos a la sombra de un perfil olvidado. Nosotros quebramos la mirada como espejo dentellado, reflejando direcciones como fuego de artificio. Sin don, ni sin oficio, tan solo por mirar hacia otro lado, por un tiempo. Yo crecí mirando para atrás, buscando avanzar sin ir a ninguna parte. Me acuerdo de aquella tarde de octubre, tarde de mi adolescencia cuando mi padre me preguntó a qué me iba a dedicar cuando sea grande. Y yo rápidamente respondí: a vivir, papá. A vivir. A vivir. Te estoy preguntando a qué te vas a dedicar cuando seas grande. A vivir, insistí. Y por el fondo se oyó la voz de mi madre. ¿Y con quién? Conmigo, mamá. Yo quería aprender a vivir conmigo. Ya no me daba tan por sentada. Yo quería volver a mirar con alegría la osadía del instante. Aquella alegría sin motivos aparentes, la natural, la que aún resuelta navegaba en mí cuando era una niña, pero sin pertenecerle, porque la alegría no es una edad, es una esencia, una identidad y compartida que, claro, conocí a temprana edad cuando aún no le había ocultado los perfiles a la aurora. Cuando aún no había ahogado mi propia voz. Por eso digo que la reconocí de niño. Y a veces la veo en los reflejos. Ahí estás. La última vez que te vi, tenías trenzas. Caminabas contando las baldosas. Corazón de pájaro perseguido, mente de luz y mariposas. Eras cazadora de geranios, exploradora. Comías mandarina en la vereda, solías reírte y hablar sola. La última vez que te vi así, subiste a un colectivo y de pronto el miedo se apoderó de mis horas. El mundo se hizo tan extraño, ellos tantos, y yo tan sola. Las estrellas se esfumaron. Los números reemplazaron las gaviotas. La música se tornó una marcha. Mi corazón se volvió una ostra. Perla quedó guardada. Grabo tu risa, mi pensar sin olas. Semillas de naranjas esparcidas, cardumen de sueños, color mábula. Templanza de años que pasan. Siestas de silencio abrazadoras. Mi ser decide buscarme esta tarde en la plaza a la misma hora. Hasta mañana, mami. Despertando. Mientras dormía por las noches en mi cuarto, yo crecía entre los campos de maíz. Tendida entre la manta de los cuadros, mi alma deambulaba entre los aires, su perfil. En el íntimo ritual acostumbrado, preparando mi cama de sueños al dormir, una amplia luz se derramaba ante un valle en girasoles, ya sin fin. En el ángulo de mudos desencantos, en la fría pared que construí, resonaba el viento de los álamos y en los altos tendales de las auras me asumí. Tras la puerta de mi pálido rectángulo, el océano cantando para mí, resonaba en estela los albatros que los cuentos no pudieron eludir. Ni mis juegos, ni muñecos, ni vasallos tuvieron la soltura de la vida sin decir, pues es vasta la grandeza de lo amado que mi alma, aún pequeña, jamás pudo dejar de consentir. Tras la fuerza magistral de lo heredado, yace un mundo con destreza tan sutil que entre el oro azul y el verde canto, el oleaje transparenta su latir. Se descosen los cielos envenados, suavemente derrama la blancura su jazmín. Acontecen primaveras de milagros, tras los velos aposentan su candil. Por encima de los ríos en que nado, es mi balsa la cuna en que nací. Si de a ratos calmaba yo mi llanto, fue la luna gestándose en mi añil, meciendo los cansancios de temprano que el olvido con el tiempo intenta diluir. Por las noches dormía entre los cuartos, y es ahora que no dejo de admitir que despierta crecía por los campos con la misma fuerza sagrada en el maíz. Y llegó el momento de las compañías y dejar la mesa de casa y compartir con otros la mesa, el pan. Partir, digo, de a poco. Yo no sé si leí bien lo que se decía entre las calles. Que noche a noche había que coser un disfraz para poder estar con otros. Para poder. Yo sabía que la vida llegaba envuelta en papeles de regalos. Papeles para abrir el regalo. Pero no con disfraces. Uno corre el riesgo de quedarse apegado a los ropajes, a los títulos, a las máscaras. Uno corre el riesgo de confundir su función con la verdad sin equipaje. Es como si al mirar esta silla de madera, yo olvidara que silla es función. Ella es madera de árbol y estuvo plantado en alguna primavera y bebió soles, lluvia, los pájaros, la tierra. No podría confundir su función de silla con quién es ella. Por eso digo, la vida llega envuelta en papeles de regalos. De seda son algunos, otros de madera muy tallados, de arpilleras, lentejuelas, floreados, y hasta los he visto combinados. Es muy extraña la ocasión en que la vida viene expuesta. Es muy de vez en cuando, en la fugaz aparición del alma que roza esta tierra sin pensarlo. Los papeles nos asignan calladas sentencias. Aceptar es transformar en paloma las cadenas y liberarnos de prejuicios, pues el mostrador tiene dos vueltas que por un tiempo alternamos sin suspirar apenas. ¿No vinimos a jugar? ¿No era esa la promesa cuando escapamos aquel día? La búsqueda del tesoro, ¿la recuerdas? Es el juego que alcanzó la vida para hacernos regresar, como el hijo pródigo que nunca perdió su guía. No me niegues, no me resistas, que no vuelvo sola. Ya no podría. Es largo el camino. Hagámonos compañía. Compañía. Así pedía yo en silencio. Me acuerdo la primera vez que vi un hombre de cerca. No hablo de los noviecitos. Con ellos uno mira el pasto, la pirca, el cielo, la estrella. Hablo de la primera vez que vi en los ojos de un hombre el amor. Ver de cerca a un hombre es como ver el mar o un ramo de flores. Ver de cerca a un hombre fue para mí la señal. Una inmensa libertad. Y me dije, ¿por qué no ser una más? Digo, una flor más. Un poema. Un trazo fino del viento, del mar, una estela. Por un instante, no ser mujer, sino seda. Orilla de sol, playa de arena. Capullo de noche. Organza violeta. Copa y cristal, en agua de perlas, carmín de los peces, turquesa la piedra. ¿Por qué no racimo, guadal y madera, o barro antiguo, o mica brillante de sierras? ¿Y por qué no la sierra? Entonces no dudes, no busques solo donde me veas. Recogen las aguas también tus manos. Encuéntrame donde sea. Y llegó el momento de la entrega. Y quise dejar mis ropas en la silla, mis ropajes, y entregarme sin palabras. Y entregarme al silencio de un instante y hacer odas del instante. Y no querer que pase el tiempo o diluirlo. Y sumergirnos con presencia en una misma voluntad. Tené cuidado, ¿no? Voces. ¿Con quién salís? Voces. Mirá que son todos iguales. La pollera por debajo de la rodilla. Si supieras que ver de cerca a un hombre es como ver el mar y mojarnos en la misma playa de arena. ¿Tenés llave? Sí, mamá. Mirá que mañana hay que levantarse temprano. Y una quiere quedarse toda la noche, para siempre, juntos, conversar, reír, murmurar, celebrar. Mirarlo a los ojos y decirle, eres hermoso y no lo sabes. Tus hombros dibujan mi cama de azucenas y son mis perlas las que brillan en tus ojos de húmeda madera. Que eres manso como el río y tu pudor firme costanera. Y son mis brazos, puentes del buen hilo, recogido por el viento entre la hierba. Que eres fuente como el ave en la mañana cierta y su trino, el esplendor que alimenta con su miel mi boca llena. Iluminando, me sometes al candor del buen pan y el fuerte vino, como surcos de trigal y uvas negras. derramándote me asigno la cascada que en mí vierte tu caudal de fiel estrella, que te duermes en mi pecho, golondrina, madrigal de suspiros cuando sueñas. Y es que sueñas con llegar tan bien provisto que aún no has visto el ancho mar de tus designios y tormentas, reflejándote así, florecido de poesías y quimeras. Secreto. Ella fue quien desnudó su noche y por eso él quedó para siempre muy cerca del amanecer. Caminaban de la mano mientras ella aprendía las luces de sus calles, antiguas, íntimas, jamás fugaces, amparándolo de la lluvia con sus brazos de río. Eran otras sus aguas. Las orillas húmedas, como los ojos, comenzaban a ser cotidianas. Él no lograba divisarla aún entre la gente. Solo el perfume de jazmines dormidos sobre las hojas verdes la anticipaba con un beso invisible de repente. No presentía su silencio. Tenía sed de sus palabras. Entonces ella, con el diamante de su cuerpo, bordaba estelas blancas entre las sábanas del anochecer que él leía ávido, memorizando alguna frase en un temblor de madrugada. Ella corría por una plaza de juegos secreta y él, desde la hamaca, reía casi hasta llorar. Comenzaba a darse cuenta lo difícil que sería volver a prescindir de su cabello suelto, de su risa de topacio en la arena, de su intensa manera de mirar. Lo decidió y para siempre. Él la guardó en su pecho de maderas silvestres. Es que ese había sido su lugar de nacimiento, el de ambos, digo. Ya no lo dominan los vacíos, ¿no? Hermoso, camina por las calles de mi memoria. Parece que fuera cantando. Me gustan los libros. Para mí, cada uno de ellos es una voz viva y me habla. Dice Octavio Paz en su libro El laberinto de la soledad: la fiesta con mayúscula es algo más que una fecha o un aniversario. Reproduce un suceso. Abre en dos al tiempo cronométrico para que por espacio de unas breves horas inconmensurables el presente eterno se reinstale. La fiesta vuelve creadora al tiempo. La repetición se vuelve concepción. El tiempo engendra. La edad de oro regresa. Más tiempo no es más eternidad, agrega Juan Ramón Jiménez. Entonces, no es en el tiempo donde me aguarda la vida, donde aguardan mis anhelos. La fiesta abre en dos al tiempo cronométrico. Entonces, el tiempo es la ostra que guarda en su interior la perla del instante abierto. ¿Y qué será la fiesta? ¿Disponerme a liberar el tiempo? ¿Liberarlo de mí? ¿Será por eso que en cada cumpleaños Soplamos con el alma las velas, ampliando, ampliando. Me gustan las fiestas, los encuentros. Ahora sé por qué en un tiempo de mi vida se fueron recortando las presencias. Dejé de verlas o de verme. Con el tiempo, comencé a ver que el árbol de naranjas ya no estaba en su lugar. Comencé a ver los cuerpos fríos, sin palabras. Entonces un día sentí que veía pasado, sin presencia. Me sentía a mitad, insuficiente. Aún en el tiempo no tenía tiempo ni suficiente espacio. Me faltaba sueño, me faltaba dinero. Me sentía escasa, hiciera lo que hiciera, escasa. Corría intentando llegar. Siempre soñé con llegar a la Navidad en paz. Con el corazón sereno. Pudiendo mirar a los ojos al brindar y 3 meses antes pensaba en cada regalito y... Y no llegaba. Ya eran las 12. Y yo no estaba. Me sentía desanimada de intentar lograr por mi cuenta un estado. Aquella gracia inicial. Es que no es fácil ser vertiente en un desierto. ¿Quién intuye en las arenas su propio manantial? Salvo en los libros que leía. En ellos se dibujaba una voz y me hablaba en una cadencia conocida, habitada. Un día pregunté en el silencio de mi voz más alta: ¿hay alguien aquí? ¿Hay alguien aquí? Y la voz me respondió que sí. Hay alguien que sabe vivir y me confunde. Alguien que cada noche enciende su lámpara de aceite y en su rostro leo como en una catedral los santos poemas de los hechos. Y tiene el coraje de reír cuando todos temen. Y de hablar cuando nadie osa acariciar la piel tibia del sol que nace como llama desde adentro. Alguien que tiene voz. Redime del espacio oscuros velos y con el encaje blanco de su timbre une las manos al silencio a la frente solitaria de quien habla y habla por decir solo con palabras sus desvelos. Entonces calla. Por vez primera calla. Ya no se agigantan las figuras de su miedo. Ya no respira con su cuerpo acongojado como un niño, ahogado en el suspiro de su cuerpo. No. Ahora sabe. Su piel cobra la tibia mansedumbre de un gran fuego. Es de noche y leo una lámpara en tus manos. Ahora ríes como un verso. Di un renglón. Recita para mí un acto de lo sublime. No temo. No temo, no. Es que yo quería volver a sentirme rica y plena. Lo curioso es que no recuerdo ni un solo tiempo de mi vida sintiéndome así. Salvo en un estado. Me acuerdo cuando era rica. Adolescente, sin edad, musical. Una juventud descomunal me nacía entre las manos, en mi espalda de flores amarillas. Yo miraba con la agudeza de las águilas, rastreando en mi sed el líquido cristal de las alturas, y la sabía saciar. Brillaba en la noche nueva, lujosa de luciérnagas. Acariciaba cada copa del agua como tocando el mar. Siempre en mí había música, todo parecía amarme. La gente en las calles, los agostos, mis libros. Si hasta el mal parecía no querer rozarme y tal vez era piedad. Yo amaba la vida, la belleza del comienzo. La minúscula letra separada de la aparente realidad. Era realmente rica. Yo amaba. Es que nunca supe que había un modo de olvidar. Y de recordar, como ahora. No hay nada que temer. Ante la luz, sucede. Menos de 1000 palabras han sido suficientes. Día a día, pequeños suspiros clamaron al cielo por el ángel en busca del auxilio. Celebraste en silencio al aire, y del aire su silencio. La verde marea rodeó el espacio de tu circunferencia, extendiendo los mansos rubores de tu aurora, enclavada ahora en tu amanecer. De la noche, su claridad de estrellas bebiste ciego hasta emborracharlas de suave pertenencia. Medida creciente con que abrazas el universo vivo, siempre latente en tu pulso de plata que sostiene este inmenso corazón. Y ahora que la luz al fin deviene en cuerpo y alma, fosforeciendo la celda fabricada, la voluntad parece claudicar, irrumpiendo en poses lejanas. ¿De qué vale recordar el rayo por la endija cuando todo el sol se nos ofrece? Nostalgias sin dueño prevalecen en la memoria débil del tiempo. Échalas a correr. Libéralas de los alambres de púas con que cercaron tu íntima libertad de pájaro hecho hombre. Retiene solo el trazo de aquel vuelo que bien sabes te habita como herencia real. Contempla de nuevo la alborada y reconoce tu pedido en el niño que sonría en tu falda. Sin importar el nombre, él ama lo mismo que tú. Hazle caso a la tibieza, a la levedad del cerro, al aroma del fuego incesante que busca descongelar el prodigio de aquel anhelo. Regresarte a la vida en verdad, procurando el fiel designio de saberte creado como única responsabilidad. Abre la puerta sin pesares. Son promesas ancestrales que te aguardan en el minúsculo temblor de un verde angelical. No dibujes los barrotes, no mires para atrás. El universo es un óvalo azul con pétalos de oro que abre su tesoro en un lento amanecer que se descubre en el cristal. No temas, que ya no hay nada que temer. Es hora de oír una canción que reconoces. Comienza por silbar. Lejanos trinos regresarán al árbol. Frescor de nidos se hará notar. Y tu presencia se hará de día en la gran noche universal. Entonces, comencé a llamar a los seres queridos y a las cosas por su nombre. A nombrarnos bien, como si diera a luz con la palabra. Y noté que cada nombre es solo un anuncio, una evocación. Es que yo buscaba tu presencia, sí. Y quise saber quién vive detrás de los nombres, quién detrás del nombre de tu padre, de tu nombre. Porque cada nombre que roza mis oídos trae un abanico en espiral de rosas. Repiquetean las gotas en la loza limpia. Sumergen los peces al océano en su boca. Acontece la brisa del verano, perfumando las fragancias con la mágica carrera de las horas. Pasan. Los nombres pasan y se enredan como madreselvas en el pino y en la aurora, y parten a la tierra del olvido, regresando sin querer por el mismo carrusel entre unas pocas cosas. Y mi nombre, tan lejano, como un deseo que alguien vierte a la memoria, desvanece la palabra, susurrando alguna luz. Que por antigua aún duerme desvestida en la demora. Cada nombre que roza mis oídos llega como aura de presencia invisible que me nombra. Si respondo a aquel umbral, si me animo a preguntar quién convive en el secreto que refugia el gran triunfo sin derrota, yo no sé qué pasará. Tal vez sea el mismo hombre quien pregunta, quien responde. Tal vez todos los nombres sean simplemente los apodos infinitos de una gloria. De una gloria, sí. Es que yo quería hallarlos al hallarme. Y decidí marchar. Era hora de crear. Tenía que abandonarlos a todos por 5 minutos. y atravesar el desierto blanco de una hoja con tinta indeleble. ¿A dónde vas? Quédate con nosotros. Yo sabía que en el tiempo las cosas y los seres queridos corren el riesgo de perderse. Y yo quería verlos para siempre. Tenía que encontrar otro modo de mirar. Por 5 minutos, tal como la hiedra en el invierno, pegadita a su pared de catedral, atraviesa el silencio blanco para dar luego sus 5 centímetros de luz propia en la próxima primavera. Quédate, si aquí estamos bien. Es que yo quería verlos para siempre. Yo leía en sus rostros la sed de mi propia saciedad y decidí marchar. Supe que era el modo de volver a encontrarlos. Camino hacia nuevas tierras. Atrás quedan mis padres, mis abuelas, que solo por girar en círculos prometían paraísos, empuñando un eje en transparencias. Hoy camino lejos, cerca de mí. Diviso el sol a mi diestra. No hay más rastros, ninguna huella. No hay más voz que el viento y la tenue luz de una estrella, alimentando mi fe, sin ver siquiera. A veces tengo frío. Llorar quisiera. Ajustar el pecho a la falda tibia de mis lejanas querencias. En un silbido, absorta mi quietud, es centinela, que me habla de poesía, de la gente que allá vive sin más bien que la existencia. Y yo sigo transitando este desierto, aunque no quiera. Pues mi alma eterna anima el paso a la vocal de tierra, consonante el hilo que las une entre las piedras. Y aquí estoy. Oigo el violín de las palomas en la iglesia. El pan casi celeste. Se respira como el verde de la hiedra. No miro para atrás, ¿no? Aunque quisiera. Ya no hay nadie. Ni perro, ni el corral, ni las veredas. Tal vez fue solo el reflejo de una verdad que late entera y ahora intuyo. Será el final de este desierto donde me esperan. Mis padres y las abuelas, sonriendo, recobran ya su luz sin las sombras del desierto por la siesta. El miedo. Ese extraño conocido cerró tantas veces la puerta de mi mundo nuevo, ensayando el paso para no perderme, sin saber que perderme era simplemente jugar al distraído. Digo el miedo, como si no supiera que es mi propio desánimo el estado que fabrico. Como si no supiera que sucede cada vez que pienso lejos, lejos del corazón que habito, y lo fabrico, y más percibo, y me lleno de nieblas, de defensas, que terminan por ocultarme aún de mis amigos, de los lugares conocidos. Como si no fuera responsable de alimentarme con entrega los instantes en que, conmovida, veo el brillo. Pero hoy no sucede tan seguido. Hoy es distinto. Hoy elijo. Hoy, ante la puerta del mundo nuevo, me descalzo. Y duermo entre almohadones de nidos enredados. Porque descanso. Descanso del mal sueño, de creer en lo que es vano. Signado por el tiempo, caminando apurados, sin mirarte al descubierto, sin poder tocar tus manos. A veces me sucede. A veces me descalabro, cuando estando cerca giro la mirada a otro lado y no te encuentro y me atraganto, porque si bien lo entiendo, sé que confundo la vida con el sueño heredado. Mientras escribo, la música inunda las letras como peldaños. Y sé que me aproximan a lo que nunca he esperado. Y es liberar tantos recuerdos, como saliendo de pantanos. Y soldar ya los fragmentos que mi alma anhela paso a paso. Paso a paso es como llego a la puerta del mundo nuevo, viejo y antiguo puerto de la tierra de los náufragos. ¿No lees los diarios? Voces. ¿Viste las noticias? Voces. ¿No ves las luchas, las contiendas, los conflictos, el dolor, la indiferencia, la paz ficticia, las guerras? ¿De qué puerta del mundo nuevo hablas? Tantas veces me quedé callada. Tantas. Hoy respondo. Y con firmeza. Sí veo lo que sucede. Lo que sucede es lo que no dejamos que suceda. ¿Acaso hay mayor crueldad que ignorar quiénes somos? ¿Que ignorarnos? La memoria solo busca el presente. No hay mayor crueldad que abandonarnos a la intemperie, en esta avenida del tiempo, en esta calle dual, digo, de doble mano, con casas sin hogar, con hombres y mujeres incapaces de protegernos ante tanto desamparo. Desamparados, nos desconocemos, porque allí todo dura un tiempo y nada más. Hay mayor crueldad que negar quiénes somos. Igual. Es un olvido. olvido pasajero, un olvido de verano. Hay una guerra declarada en la mente de los hombres sin memoria del presente. En ella hay nombres en las tumbas. Hay panes sin su mesa en la derrota. Hay quienes dominan con miradas el valle callado de las horas. Las escarchas no logran desmayarse. Por el suelo se arrastran las historias. Es la muda sentencia, aún dormida, sin que nadie despierte a su victoria. Si alguien despierta con la brisa, si hay uno que se anima y la nombra, compromete su alma sin distancias al destino de ser parte del aura, donde el valle se puebla de sonidos. Es el trigo la molienda que le honra y el camino trae de regreso a aquellos que en sus tumbas florecieron de memoria. Amo la vida, su dulce gracia, la íntima manera de crear algarabía. Quiero cultivarla. Para ello, dejo atrás la densa humanidad que ata la memoria de los vuelos sin medida. Aquellos martes pálidos de gente caminando muy dormida. El almanaque de números intentando dominar mi vasta expresión de la alegría. Prefiero de los tiempos la mágica porción de horas distinguidas, elegidas. Guiarme por la altura tibia que fluye en la proa de los días. Para ello, dejo atrás el desencanto, los huesos, el alambrado, los muros hechos por mis manos, por mis palabras, por la muerte y por los dados. La creencia en la buena suerte, en la mala, en la sopa que dice alimentar a los ancianos. Dejo atrás los lunes boquiabiertos, la desidia de un propósito nublado. Esa es la desidia. Las grietas del cemento, las del asfalto. Olvidarme de cerrojos, dejar de creer en el espanto, en su poder de fósforo hambriento, cuando es solo la penumbra del olvido en su letargo. El día llega siempre nuevo. Solo son vestigios mis extrañas creencias, últimos alambrados. El día llega siempre nuevo. Siempre nuevo. Florecer al presente de memoria es la continuidad, como la que traen nuestros hijos al nacer. Cuando ellos nacen, uno se da cuenta que son cauces de una vertiente, hilos muy antiguos, Y cuando son chiquitos, saben más por estar cerca de la fuente. No es fácil guiar su curso sin sabernos parte del manantial. Me gusta decir que los niños son como las luciérnagas. Tienen el coraje de ser luz, aún a la intemperie. Cuando uno amanece a la memoria del presente, se da cuenta que nunca estuvo solo. Es como despertar de un sueño o una pesadilla. Las voces de lo amado, las verdaderas voces, siempre susurran al oído: aquí estoy, acompañando, acariciando. Las verdaderas voces. Y cuando digo voces, digo el saludo de mi abuelo al abrir la puerta, el coro de las tazas antes de ir al colegio, la risa de mis tías en los cumpleaños, el ladrido del pibe, la lluvia en las mañanas de abril, el carrito de las compras cuando venían del mercado, la ternura de jugar a ser grandes sin saber que en verdad lo eran. El recuerdo de sus voces sostiene tenuemente mis mañanas, porque comienzo a extrañarlas en el concierto cotidiano que solo busca entorpecer. Y las extraño. Trato de escuchar aquel saludo de siempre, de retener el gesto apretando mis sienes para que no escape y me vea con la fiel tarea de comenzar todo otra vez. Y si así lo hiciera, sería yo quien reflejara por un tiempo aquel recuerdo a suceder en la memoria de los míos o los nuestros, simplemente aconteciendo en un cielo de sombras, sin nunca terminar de fallecer. No hay falla ni trastienda que nos pueda merecer. Pero ¿en qué noche se han entretenido? ¿En qué silencio demoraron el ayer? ¿No saben que hace frío? ¿O estoy buscando sin querer? Del recuerdo de sus voces pende mi alma de papel, titilando los suspiros como el ave que, urdiendo el gran viaje, se ha dormido por el frío en un rincón sin ver. Llaman a mi puerta. Son los que buscan el querer. Saludo con el gesto plácido de quien viene hasta mi casa, preguntándole a la vida hasta cuándo será bien. Comprendo. No hay distancias. Soy el eco del cristal hecho tu voz. Seré mañana quien sostenga aquel trinar que solo en sueños ha elegido refugiarse en el adiós. Comprendo. Son el eco del cristal más puro del amor. Y un día, junto a él me nacieron los hijos. Yo lo miraba como aquella primera vez. Yo quería que mis hijos crecieran con la libertad del comienzo, con la alegría inicial, y para ello estaba atenta. Había logrado retar al guión del tiempo, aunque buscara seguirme de cerca. La vieja cinta del tiempo a veces velaba los momentos. Pero a decir verdad, fueron mis hijos quienes trajeron a mi vida el profundo recuerdo de la continuidad. Mi niña, a los 5 años, amaba los caracoles. Y sobre todo uno al que había hecho su amigo. En una cajita de madera, con tierra, le construyó un parque de diversiones. Una hamaca para el atardecer que lo llenaba de flores de colores. En una noche de lluvia, ella corría por la galería de casa con él en brazos y de pronto resbaló y el caracol cayó trágicamente y ya no se movió. En ese instante, mi niño menor, viendo lo que pasaba, se acercó hasta mí y palmeándome el brazo me dijo: «Mamá, la muerte no existe, solo la oscuridad». Mi hija jugaba con un caracol, lo bañaba, le cantaba, le daba su calor. En una noche de lluvia, ella resbaló y el caracol cayó trágicamente y ya no se movió. Mi niña me pedía revivirlo, afligida, impotente como yo. Para ella era un amigo. Lo que ocurría cobraba dimensión. Recordé de pronto que la muerte es continuación. Me trajo mansamente alivio de salvación. La masa invisible es la vida. Las formas son canales del amor. Inspiraciones divinas que nunca se rompen. Tan solo transforman su expresión. Qué insólito es haber creído que la forma le daba vida al caracol. No nos perdíamos con la muerte. Nos ocultamos en la aparente vida. La muerte mete mano, hurguetea la vieja herida, de vivir a contramano, conscientes, sin alegría. Lo apremiante no es la muerte, era no saber cómo abrirme a la vida. Igual. No hay forma de perdernos. No hay forma de perdernos. Aunque te duermas despierto, aunque te cruces de brazos, encontraremos tu rostro de ángel perdido por un desencanto. Aunque te hundas sin rastro en la noche y por ello deduzcas que no hay nadie a tu lado, sentirás el arribo del fuego a tu pecho de nido asustado, y sabrás entonces que nadie oculta su luz sin haber sido anunciado. Aunque cierres tu puerta al intento, aunque niegues mi hondo silencio entre el ruido apurado, quiero que sepas que siempre, siempre te estaré esperando. Aunque madrugues sin alegría y tus pies caminen cansados, detente en el vasto horizonte que tú mismo te vienes trazando. No es ancho el camino, más bien es un sendero ajustado. Lo amplio lo pone el sentido, lo animoso, nuestro canto. No hay forma de perdernos. Ya hemos sido encontrados. ¿No me reconoces? Toma mi mano. Una tibia estela de luz nos está rodeando. Contempla de nuevo los rostros serenos. Verás al paisaje añorando tu antiguo regreso sin fines, sin otro esplendor que tu encanto. Aunque cierres la puerta al intento, aunque niegues mi hondo silencio entre el ruido apurado, quiero que sepas que siempre, siempre me estarás aguardando. En fin, supe que crecer en el tiempo es marchitarnos. Crecer es abrazar cada vez más nuestra presencia, quienes somos. Esa es la audacia de nuestra transparencia. La presencia no es solo invisible a los ojos, como dicen. Es esencial. Yo quiero quedarme en este encuentro para siempre. Y que me encuentres donde sea, en franca compañía, al amparo de los instantes siempre abiertos. Reconocernos es la fiesta. Ya no quiero encender lo que no perdura. Es hora de asumir el resplandor. No me digas nada. No expliques. Sé que tu alma de gorrión añora el alto peñasco guardado en tu memoria. Sé que no son alas lo que pides, es el ímpetu dormido dentro de la aurora lo que bebemos sin saber. Y sabe dulce, como suave tendal de frutos, que el campo mece en su mayor gloria. No me digas nada. Sé que hoy abrirás el fin para darle paso a lo que siempre repercute en tus oídos con sagrada claridad en esta hora. Es nuestro anhelo regresar del cielo con la misma fuerza a la rama que alimenta el íntimo fragmento de nuestra sombra. Está amaneciendo. Muy buenos días para todos.